Pero tú sabes de penas, a los cuantos tragos me olvido de ella. Ella me cambió por unas monedas. Hoy quiere volver, mejor que no vuelva, porque ya no quiero saber de su vida. Recordar sus besos solo me lastima. A través del vaso. ¿Qué me está? Evelyn, ¿para qué me grabas? Sabes de pena, a los cuantos tragos me olvido de ella. Ella me cambió por unas monedas. Hoy quiere volver, mejor que no vuelva, porque ya no quiero saber. Esa canción anda muy de moda. Me gusta mucho esa canción. Dime, cantinero, tú sabes de pena, a los cuantos tragos me olvido de ella. Ella me cambió por unas monedas. Hoy quiere volver, mejor que no vuelva, porque ya no quiero saber de su vida. Recordar sus besos solo me lastima. A través del vaso yo la sigo viendo, porque como un loco la sigo queriendo, la sigo queriendo. Me encanta mucho esta canción, aunque no sé cantar, así que muy bonita que digamos, que no canto tan bonito, pero me gusta mucho el cantar. Así que vamos a empezar con ese video, perdónenme. Ok, primero vamos a ver si puedo con el sedal y si no, me partene. Es que me gusta mucho cantar, no sé por qué. No sé por qué, porque me gusta cantar. Me gusta mucho cantar, me gusta mucho la cantada, pero no sé cómo cantar muy bien. Mi papá y los hermanos de mi papá no son profesionales cantando, pero sí, mi papá sabe tocar la guitarra, otro tío mío sabe tocar el piano. Sí, el papá de mi papá era un músico en aquellos antes. Y de ya sé de dónde lo saqué. A mi abuelo. Es que no sé si funcione porque ya lo había tratado, pero no me había funcionado. Pero era con el Tide, algo así. Y creo que con esto se está haciendo más líquido. Creo que se hace un poco más líquido. Miren. A través del vaso. Ay, es que me encanta esa canción. Dime, cantinero, tú sabes de pena, a los cuantos tragos me olvido de ella. Ella me cambió por unas monedas. Hoy quiere volver, mejor que no vuelva, porque ya no quiero saber de su vida. Recordar sus besos solo me lastima. A través del vaso yo la sigo viendo, porque como un loco la sigo queriendo, la sigo queriendo. Como canto muchas canciones como la de Carlos Sevilla, la de Bikina, la de beso de ceniza, alma quebradiza, ojos de inocente, corazón que miente, todo de repente se hace trizar. Eso no me sale muy bien, ni una más bien, pero la de Cóseme. Ya tampoco me la sé muy bien, pero me gusta. Casi no me hace ni una canción, nada más la de Través del Vaso, porque pues la escucho casi todos los días o no voy en camino a una parte o algo así. No es que vaya mucho de viaje, pero cuando voy a una parte la escucho, cuando estoy en mi habitación la escucho, ahorita, y así. Como ahorita que estaba alistando mi ropa, pues me escucharon cantar, porque alguien que está allá sentadita atrás, me puso en grabación y estaba cantando. Y pues ya con la confianza, pues estaba cantando ya como esa. Ok, esto no sé si es slime, pero esto parece como gelatina. Parece gelatina y me encanta, pero como que no puedes jugar con él porque se te pegan las manos. Creo que es la misma consistencia del jabón, del champú pero no sé. Pues no sé.
Es que con la sal no sé, no sé. Oh, y hablando de la cantada, espero que le den like a este video porque, ay. Y díganme en los comentarios si canté bien, más o menos, o mal. Aunque no me... Aunque no me gusta si me ponen mal o bien. Bueno, aunque no me sé que me pongan bien, mal. Pero bueno, sabré. Aunque sé que todos van a poner mal, pero... aunque mi familia me diga que si canto bien, lo voy a creer a mi familia. Esto pues casi quedó como slime, yo digo, pero yo digo que lo mandé con un toquecito de, no sé, de pegamento, no sé, no creo. Vamos a ver. Ay. Dime cantinero. ¿Ah, cómo empieza? No, ¿Cómo va? ¿Cómo empieza? Quisiera morirme de una buena peda, porque esto de amarte me trajo problema. A través del vaso yo miro tu cara. Las ganas de verte no se van con nada. Tengo mucha prisa por irme a buscarte. Luego me arrepiento, me gana el coraje. Fue la decepción más grande que he tenido. Lo que tú me hiciste, lo peor que he vivido. Dime cantinero, tú sabes de pena. A los cuantos tragos me olvido de ella. Ella me cambió por unas monedas. Hoy quiere volver, mejor que no vuelva, porque ya no quiero saber de su vida. Recordar sus besos solo me lastima. A través del vaso yo la sigo viendo, porque como un loco la sigo queriendo, la sigo queriendo. Ok, esto como que ha quedado, pero como que un jiggly slime. No se estira, pero ha quedado como un jiggly slime. Para que se los muestro. Ay, ya se me quedó esa canción ahorita. Miren, así ha quedado. Pero yo digo que es como un slime pegado. Un slime que se pega en las manos. Y pues no me gusta. Eso parece papilla de bebé. Miren, esto parece papilla. Dime cantinero, tú sabes de pena. A los cuantos tragos me olvido de... Díganme en los comentarios si les gusta cantar, qué canción les gusta, ya sé. Díganme si les gusta cantar, qué canciones les gustan. Y díganme qué canciones les gustan y voy a ponerlas cuando haga otro video. Voy a ponerlas para que las escuchen y las miren, ¿ok? Ok. Para que las escuchen. Para que no se aburran y pues así. Tengo una idea. Así que cuando ustedes me manden sus canciones, voy a ponerlas. Pero no las voy a escuchar, las voy a poner primero. Ya cuando me lleguen todas mis canciones, voy a agarrar mi tableta y les voy a poner. Yo le voy a dar una puntuación a ver si me gusta. Y... Y si me gustan, haré los retos que ustedes quieran, pero menos. Como uno que me puso que sacar la lengua por un minuto o algo así, lo haré, pero tienen que mandarme sus canciones. Porque uno, no me acuerdo, unicornio, algo así. Pero si le dan like a este video y me ponen qué música quieren, y le pongo una puntuación y haré los retos que digan, pero que sean así como... que sean así, no que sean así, que no sean íntimas, que sean así que yo pueda hacer como hacer retos con slime, hacer retos con yo que sé, o algo así.
Hacer retos como salir corriendo a la calle diciendo que estoy loca, algo así. ¿Ok? Pero no que sean personales ni que sean nada, que no sea nada íntimo. Que sea que nada. Creo que esto es un jiggly slime. Ah, no. O que pruebe jabón. Si lo pruebo, miren, lo voy a enseñar. Pero es que sabe horrendo. Ok. Ay, guacala. Lo voy a hacer, pero... Ok. Ay, qué severo. Ay, es que déjame agarrar agua. Ay, acá está mi botellita de agua. Ay, me caigo. Ok, espérenme, chicos. Déjenme limpiar la mano. Ya tengo aquí mi botellita de agua chiquita. Es que sabe horrenda, chicos. Ya lo he probado y sabe horrendo. Ok. Ay, es que sabe muy feo. Ok. Pero tiene poquito. Bueno, tiene poquito en toda la cuchara. Pero no, probar toda la cuchara. ¿Qué tal si me hace mal en mi estómago? Ok. Ay, es que sabe muy feo, chicos. Uy, esperen. Es que no se mira. Bájala. Perdónenme, chicos, pero... Me limpié aquí sí poquito, pero cuando metí la lengua tenía un como poquitito y arde, no arde, pero pica. O sea, no como un chile, pero como que te... Cuando termine este video me tengo que lavar los dientes rapidísimo. Oh. Y lo hice por ustedes, chicos, aunque supo muy feo, pero... Miren, espérense. Se nota aquí la... Sabe a jabón. ¡Ay, se me cayó la baba! Perdónenme. Perdónenme, chicos. Chicos, sabe horrendo, pero oscuro. No lo hagan. Sabe horrendo. Y me desmayo. Ok. Sabe horrendo, chicos. Estaba completamente lleno, pero me lo voy a terminar toda. Me tomo esto a pecho, ¿ok? Ok. En la escuela como nos dan juguitos así como de... ¿Juguitos? Está como casi como ese tamañito a la mitad de esto así. Así. Y jugamos mis amigas, siempre agarramos y jugamos que a quien primero se termina, lo ya. Como, siempre soy como la tercera, cuarta, soy la última, pero... Chicos, no sabe horrendo. Y es de sedal. No, como que quiero vomitar, chicos. Perdónenme, chicos, pero es que esto sabe horrendo. Ya no vuelvo a comer jabón o a probarlo. Porque con la lengua, aquí, mira, lo toco y le hago así y todavía sabe a jabón. Ok, chicos, espero que les haya encantado muchísimo este video. Denle like y espero que se hayan burlado de mí porque eso sabe horrendo. Espero que les haya gustado mucho este video. Espérenme. Denle like. Y espero que se hayan divertido mucho, chicos. Riéndose de mí, claro. No, chicos, en serio.
Es porque bye, tengo que ir a vomitar. Bye, no se crean, es broma. Pero espero que les haya gustado este video. Suscríbanse a mi canal. Y chao.